mae'n bwysig bod chi'n edrych y part. Dwi wedi cael hairband i chi. Look yna. Heddiw, da ni am wneud sena pasg. Ond beth da ni am wneud? Nythod bach, ie? A beth sy'n mewn nyth? Wya, ia. Cyro ni wya yn y nyth. Ond beth sy'n special am hein, nyth wedi gwneud allan o beth nhw? A chocolate. Pwy sy'n licio chocolate? Ti'n licio chocolate from chi? Licio chocolate, boy? Chocolate. Felly mae hwn yn wbeth syml iawn i wneud efo'r plant. Toddi chocolate fel sy'ch chi'n gwneud teithio ar Rice Krispies, ond yn lle Rice Krispies, da ni'n defnyddio shredded wheat. Sori bod fi'n siarad fel hyn, gyda fi ulcer ar yn hafod, so dwi'n swnio'n odd o'n adwy. Dyna ni? Shredded wheat, wya pasg, chocolate. Gwych. Iawn, da chi'n barod i dorri'r chocolate yn ddarna fa, man? Dan. Sgynnoch chi ddwy o gwan? Oes. Da iawn. Gyda pob wash gwan. Oes, mae'n gwallt i lan. A wash. Da. Da ni ma'n roed yn gwallt yn efo na? Be? Da ni ma'n roed yn gwallt yn y tis yna na? Tra dwi'n toddi'r chocolate dwi eisiau chi roed y kisses na yn y tyllau yn y tre yna, iawn? Cymysgu'r chocolate wan, jopog braf. Lla roi un neu ddau yn yngheg. Iawn, o, sbiwch, mae'r chocolate di toddi, watchwch o, mae'r bwlon yn boeth. Iawn. O, peda twtchos. Reit, mae eisiau torri y shredded wheat mewn iddo fo wan, oce? Yn sydyn cyn i'r chocolate fynd yn galad. Yn y bowlan ddim ar y llawr. Iawn, felly mae eisiau cymysgu a rhoi hynny o shredded wheat fedrwch chi heb iddo fod yn rhy sych. Os da chi'n rhoi digon o shredded wheat, fydd y chocolate yn jyst mynd rhy galad. Achos yn ormod o chocolate fydd o jyst yn cledu'n galad. Da iawn. Cymysgu. Iawn. Cymysgu, geith ariadwr yn cymysgu wan. Els, iawn. Fi'n bita fo, cymysgu fo please. Gan i llyfu fo wedyn. Wedyn yn diwedd, ddim eisiau lyfu a bobl yn di fita nhw na dan. Dwi'n cymysgu. Yn diwedd, gewch chi lyfu'r llwia yn y diwedd, oce? Felly, eisiau fedrach fel la. Dyn nhw wan, eisiau rhoi nhw yn casys papur. A wedyn dyn eisiau rhoi ciw bach i mewn hefyd. Dach chi'n iawn? Dach chi eisiau fi wneud yn ethod, ta dach chi'n iawn yn ei? Da ni'n iawn. Un arall i fita ario. Un o bethau reit fluffy, felly byddwch yn ofalus bod o'n mynd yn sound yn y chocolate. Dach chi'n hapus efo hynna? Yndan, ond fi safi a un o hynna. O, dwi'n meddwl bod nhw fel iawn. Yndi. Felly, ffridge wan i gwlio, ia? Oeddech chi'n mwynhau wneud hynna wan? Do. Fi'n golchi ceg efo diod o squash. A dwi isio dod efo wedi llnau ceg fi hefyd. Syniad da. Mae'n lyfio gyd ffwrdd. Ia. Nom, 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 nom. O, be mae Siôn di bod yn neud, e? Ar y golwg yna chdi, Siôn? Aia! Faint o'r chocolate a fi? Bod yn mess-free-ish, ond dwi'n ei weld ochr o'r bwr lle oedd y genod yn